Tuta ṭuma video-a ding chun apostrophe hmangna ṭhenkhat ei hung suklang ding a nih a. A sawt naw ding leiin video hi mi lo en zo pek hram dingin ei hung ngen a nih. Tulai mi tam takin apostrophe hmangna hi ei hriet bek ta naw a. Eini Hmarhaiin Hmar ṭawng ei ziekna le ei ziek dan kawnga nasa takin ei bahla tak leiin tuta ṭum hin apostrophe hmangna hi khawlai hmang ding am a na ti hung suklang ding a nih. Example pakhatna dingin DEN ti ziek a ni pha chun dingin tina a ni hlak a nih. A pahnina dingin entirnan ei ti hi apostrophe N hmaa um pha le entirna dingin or entirnain tina a ni hlak a nih. Annin ti ziek a ni pha chun anniin tina a ni nawk hlak a nih. Ṭhan ti ziek a ni pha chun ṭhain tina a ni a. Entirna dingin ṭawngbau ṭhan seal a man hang ti ang dam. Ṭhan, THA apostrophe N, ṭhan, ṭhain tina a nih. Tin, TE apostrophe N, tin ti ziek a ni pha chun tiin tina a ni nawk hlak a. Entirnan, ama chun a dam ta tiin a hril ti ang dam. A parukna dingin papan, nunun ti ang dam. Khang kha ei hmang pha le papain, nunuin tina a ni hlak a nih. Papan a tih, nunun a tih hang ti ang dam. A pasarina dingin hming khawm an ti thei bawk a, Thangan, Singan, Ziman, Vengan a tih. Apostrophe N hmaa um pha le Thangain, Singain, Zimain tina a nih. Entirna dingin Ziman U Sai a hlap ti ang dam. A parietna dingin han, HA apostrophe N ti a ni pha chun haiin tina a ni hlak a nih. Tuta ṭuma ding chun hi po hi ni sien la, ka lawm e.